Stjórnvöld hafa ákveðið að allir sem koma frá rauðum löndum fari í sóttkví í farsóttahúsi og að börn sem koma fari í sýnatöku. Forstöðumaður farsóttahússins á Rauðarárstíg segir ekki einfalt að setja slíkt upp. Lífshættuleg gasmengun er nú við gosstöðvarnar í Geldingadölum og því var svæði rýmt síðdegis. Jarðeðlisfræðingur hjá Háskóla Íslands segir ekkert lát á hraunflæðinu og spáir löngu gosi. Stjórnvöld í Rússlandi og Kína vilja fundi í öryggisráði Sameinuðu þjóðanna vegna vaxandi spennu í alþjóðasamskiptum. ESB, Bandaríkin, Kanada og Bretland tilkynntu í gær nýjar viðskiptaþvinganir gegn kínverskum embættismönnum. Fjármálaáætlun stjórnvalda einkennist af vonbrigðum og uppgjöf og er ekkert annað en endurtekið efni, ekkert sé tekið á vaxandi atvinnuleysi. Þetta segja fulltrúar úr stjórnarandstöðunni. Grenivík gæti orðið orlofsparadís ríka og fræga fólksins því þar eru hafnar framkvæmdir við 5.000 fermetra lúxushótel. Áherslu verður lögð á að laða mjög efnaða ferðamenn til landsins. Komið sæl. Allir sem koma til landsins frá svokölluðum rauðum svæðum verða að fara í sóttkví í sóttvarnahúsi og börn sem hingað koma þurfa að fara í sýnatöku eins og fullorðnir samkvæmt ákvörðun stjórnvalda. Sóttvarnalæknir telur ekki ástæðu til að grípa til hertra takmarkana innan lands eins og staðan er núna. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra boðaði sóttvarnalækni á fundi ráðherrabústaðnum í morgun áður en ríkisstjórnarfundur hófst. Hún segir þetta gert í ljósi smita sem greindust helgina. Við vildum sem sagt oddvita ríkisstjórnarinnar og heilbrigðisráðherra eiga fund með sóttvarnalækni bara til að fara yfir stöðu mála í faraldrinum núna. Við erum að sjá þetta breska afbrigði vera greinast hér á landi. Við erum að sjá smit út í samfélaginu. Þannig að við vildum bara taka stöðuna. Þórólfur Gunnarsson sóttvarnalækni segir einn hafi greinst í gær og sá hafi verið í sóttkví og það sé jákvætt. Ég held að við séum samt sem áður ekki búin að sjá alveg fyrir endan á þessum hópsmittum sem hafa verið að greinast núna undanfarna daga, þannig við þurfum að vera bara við öllu búin hvað það varðar þannig að ég er ekki að senda inn tillögur hertari aðgerði hér innanlands allavega meðan að við erum ekki að greina tilfelli utan sóttkvíar en ég er svona tilbúin ef á þarf að halda. Heilbrigðisráðherra kynnti á ríkisstjórnarfundi í morgun minnisblað frá sóttvarnalækni aðgerðir á landamærum. Breytingarnar eru tvíþættar, annars vegar að börn sem komu til landsins færi sýnatöku við komuna. Hins vegar snýst það að nota sóttvarnahús eða farsóttarhús í sóttkví fyrir þau sem eru að koma frá sérstaklega hættulegum svæðum eða svæðum þar sem að faraldurinn er hvað skæðastur. Það eru löndin sem eru eldrauða á korti sóttvarnastofnunar Evrópu. Þannig að við erum að taka þetta í gildi núna alveg á næstu dögum. Þýðir það að allir sem koma til landsins fari þá í einhvers konar farsóttarhús? Allir sem að koma frá viðkomandi svæðum, já, fari í farsóttarhús og séu í raun og veru seti sóttkvína þar. Og að því hvort það eru ferðamenn eða heimamenn? Já. Bilun varði í nýju greiningatæki Landspítalans í gær en Karl G. Kristinsson yfirlæknir sýkla og verufræði deildar spítalans segir að búið sé að komast í veg fyrir hana og bilunin eigi ekki að raska tölum greiningar gærdagsins. Sóttvarnalæknir segir að öll innanlandssmit að undanförnu sé að breska afbrigðinu en skipverjar er á erlendu flutningaskipi sem liggur við bryggju á Reyðarfirði séu með brasilíska afbrigðið. Nú forstöðumaður farsóttahús Rauðakrossins segir ekki einfalt mál að setja upp slíka starfsemi og að mörgu þurfi að hyggja. Hann segir að ekkert samráð hafi verið haft í sig varðandi fjölgun slíkra húsa. Sjúkratryggingar Íslands skoða nú hótel í nágrenni Keflavíkurflugvallar undir farsóttahús og eru þá gerðar að minnstakosti 3 mánaða samningur og starfsfólk hótelsins eða hótelanna inni þar. Forstöðumaður farsóttahússins á Rauðarárstíg segir svona starfsemi kalla margs konar undirbúning. Þetta plan er svo sem ágætt út af fyrir sig og verður vonandi til þess að færri smit berist til landsins. Hins vegar er þetta nú kannski örliti meira heldur en að hrista bara fram úr erminni þótt að sjálfsögðu við séum tilbúin til þess ef kallið kemur. En svona umfang er töluvert. Gylfi Þór segir að með vélum frá rauðum löndum geti komið 100-300 manns og þá þurfa að hugsa hvernig eigi að flytja það á milli, skráðað inn og fleira, auk þess að hafa starfsfólk tiltækt. Að mörgu þurfa að huga. Fólki sé að koma í sóttkví og ekki vita hvort það beri með sér smit og því þurfi að gæta að öllum sóttvörnum.
Það þýðir til dæmis að fólk þarf að vera í sóttvarnargallanum og það þarf að kunna til verka, það þarf að vita hvað það að gera. Það að passa fólkið sé ekki að umgangast hvert annað, svo smit breiðist þá ekki út, sé smit að ræða. Það þarf að fara í mat, það þarf að huga að andlegri heilsu þeirra, það þarf að huga að líkamlegri heilsu þeirra. Þannig að þetta er verkefni og ef að við verum beðin að taka þetta á okkur, þá að sjálfsögðu skoðum við það með opnum huga. En það ekki búið að því allavega ennþá. Þarna þurfi því að vera þjónusta allan sólarhringinn. Gylfi Þór segir einsluna af húsin á Rauðarastíg góða. Þar hafi verið fleiri sýktir enn á Landspítalanum og ekkert smit hafi sloppið út. Rauði krossinn hafi sett upp alls 6 farsóttahús í faraldrinum. Þetta eins og menn segja sko, það allt hægt, hið ómögulega tekur bara aðeins lengri tíma. Gosgígurinn í Geldingadölum orðinn alltaf 100 metra hár og gosi gæti orðið langt, segja jarðeðlisfræðingar við Háskóla Íslands. Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir og Guðmundur Bergkvist voru á ferðum gosstöðvarnar í dag. Eftir óveðursdag voru margir búnir að reyma sig gönguskóna í morgun til að komast að gosinu, svo margir að erfitt var að finna bílastæði við upphaf gönguleiðarinnar á Suðurstrandarvegi. Á einum degi þetta líklega orðið ein vinsælasta gönguleið landsins. Gönguleiðin var stikuð í gær og 7 km fram og tilbaka. Hún nokkuð auðveld fyrir utan þessa brekku hérna og hér hefur verið stríður straumur í allan dag. Hæðin milli hrauntungana, næst gígunum bannsvæði, en það stoppaði fólk ekki. Eftir hádegi var björgunarsveitin komin þar með mannaða vakt svo enginn færi upp. Enda ríkur úr stórri sprungu þar sem getur opnast hvenær sem er. Jó, það eru sprungur hérna, báðu megin við gígana og þar sér maður gufu og gös kom upp og fólk þarf bara að vara sig á þessu. Og bara alls ekki fara á þessar slóðir. Þetta getur opnast mjög hratt og gösin geta farið líka hratt út úr þessum sprungum. En það sem við sjáum að hraunstreymið ekki að minnka og það hefur verið nokkuð stöðugt. Í upphafi töldu sérfræðingar að gosið væri það lítið að það myndi mögulega aðeins vara í nokkra klukkutíma eða daga vegna þess að kvikustreymið var ekki nógu mikið og kvikurásin gæti lokast, en það hefur ekki gerst. Vísindamenn telja nú að kvikan komi að alltaf 20 km dýpi. Þessi stjórnar lengdin á gosinu hugsanlega þessi eining eða kvikugeymir sem kvikan að streyma úr. Hérna voru ekki gosið í 6000 ár, það gæti heilmikið að kviku hafa safnast fyrir á mótum skorpu og möttuls. Þannig að við verðum bara að bíða og sjá, fylgjast með, þetta gæti orðið langt gos. Freysteinn segir að Geldingadalir geti því fylgst af hrauni á næstu vikum. Yfir 100 jarðfræðinemar gengu að gosstöðvunum í dag, enda góð ástæða til að líta upp úr bókunum. Við erum að kannski að skoða það sem við höfum verið að læra á bókum og nú fáum við að sjá þetta með eigin augum gerast. Það má segja það að þetta hefur svona bara dalbotnin hægt og rólega fylst og gígurinn stækkað og svo brotna svona öðru hvoru úr þessu sem náttúrulega stórhættulegt eða fólk nálægt. Hvað gígurinn orðinn stór? Já, nú það spurning, hann hlýtur nú að vera svona 100 metrar örugglega. Ég nú ekki alveg viss. Úff! Þarna voru gasmælarnir farnir að bæra á sér og tilfinningin eins og það hefði einhver tekið fyrir nefið á þeim sem voru í kring. Þetta sýnir hversu fyrirvaralaust gasið getur rokið upp og þá gildir bara eitt að forða sér. Við erum stöddu lokunarpóstinn hérna á Suðurstrandaveginum og við erum bara rétt utan við Grindavík. En það sést vel í gosstrókinn núna, hann liðast þarna upp í himininn, glæsilegur en þó ekki eins tilkomi mikill eins og ég fell að jökli og það er líklega sem betur fer. En á þessum annars fáfarna vegi hefur verið hálfgert umferðaröngþveiti hérna, núna var lokað fyrir í dag og það hefur verið straumur allskins faratækja og gangandi fólks hérna frá gosstöðunum. En svo er nú líka komið óvart eða kannski að það var þannig að það er svo fullt af fólki sem ætlaði að fara eftir að það var lokað og reyndi að beita ýmsum brögðum en það tókst nú samt ekki sem við reyndi að krækja sér hérna leið hérna suður fyrir en það gekk ekki heldur vegna þess að björgunarsveitamenn og lögreglan eru mjög hörð á þessu enda stór hættulegt að fara þarna núna en Sigurður, eru þið búin að rýma þetta? Það eru ennþá björgunarsveitamenn og lögreglumenn upp á fjalli heilt yfir, þá lítið þess að fjöldin var cirka 300-400 manns hérna uppi og í dalnum sko. Þau lítið fyrir mælum og fóru flest en það er ennþá verið að svona koma fólk í ofan á fjallinu, það eru gönguhópar á leiðinu upp ennþá sko.
Þannig að það eru einhverjar eftirlegu kindur þarna. Já, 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 já. Og verður eflaust svona smala mennska, svo má segja, fram eftir kvöldi, sko. En sko, þið voru með mikla, búin að skipulega geta mjög vel, en það komur svona miklu fleiri heldur en þið byggust við. Hvað telur á það? Já, kannski kom ekki meiri, fleiri, en svæðið þarna við Ísóskóla tók greinilega ekki við öllum þessum fjölda, sko. Það hafi verið mergur málsins, sko, í dag. Og bara umferðarskipulagið í heilsinni, þetta verður eitthvað að skoða, það eru þannig að ýmsir þættir sem maður skoða morgun að vera með bílastæði hérna við raun og selflýtja fólk yfir í rútum sem dæmi. Þetta er allt í skoðun. Allir vera að sjá en fólk vera að fara að valga. Já. Þakka þér fyrir þetta Sigurður og það bendir allt til þess að eldgosið við Fagradalsfjall haldi áfram og ef það stendur svona lengi þá getur það orðið að dyngju. Dyngjur eru breið, aflíðandi og keilulaga eldfjöll. Þau eru nokkuð auðþekkjanleg og líta út eins og skála á hvolfi með hringlaga gosopi. Dyngjur myndast á löngum tíma í þunnfljótandi flæðigosum þar sem kvikan streymir langar leiðir. Vísindamenn segja að stöðugt flæði þunnrar kviku af miklu dýpi, eins og í gosinu í Geldingadölum, sé sterk vísbending að þar sé dyngja í mótun. Langflestar dyngjur á Íslandi mynduðust fyrir það bil 10.000 árum og eldvirknin getur staðið yfir í mörg ár, jafnvel áratugi. Íslenskar dyngjur eru á rekbeltum allt land. Flestar eru ekki meira en 3 km í þvermál og 100 metra háar. Þekktustu dyngjurnar eru líklega skjaldbreiður og trölladyngja, en fleiri eru til dæmis títnefndur þráinskjöldur á Reykjanesskaganum, fyrrverandi jökullinn Ok og Surtsey. Næst stærsta dyngja landsins er skjaldbreiður, rúmur kílómetra á hæð. Stærsta dyngja jarðarinnar er Mauna Kea á Hawaii-eyjum Bandaríkjana. Hún nær 4,2 km yfir sjávarmál. Svo má nefna til gamans að stærsta fjall sólkerfisins er einmitt dyngja. Olympus fjallið á Mars er 27 km hátt og 550 km í þvermál sem gerir hana stærra en Ísland. Sigdældin um 85 km löng. Fjallið um 2 miljóna ára gamalt og segja vísindamenn að það gæti því enn verið virt. Og það verður nánar fjallað eldsumbrotin í Geldingadölum í Kastljós eftir fréttir og þá verður rætt við jarðfræðingana Pál Einarsson og Sæmund Ara Halldórsson. En við ætlum að fara til útlanda. Í fyrsta sinn í áratugi hafa Bretar og Evrópusambandi tilkynnt nýjar viðskiptaþvinganir gegn ráðamönnum í Kína vegna mannréttindabrota. Utanríkisráðherrar Kína og Rússlands kalla eftir fundi í öryggisráði Sameinuðu þjóðanna vegna ólgu í alþjóðasamskiptum. Sergei Lavrov sótti kollega sinn Wang Yi heim og þeir félagar vönduðu Vesturlöndum ekki kveðjurnar á blaðamannafundi í dag. Ráðherrarnir kalla eftir fundi í öryggisráði Sameinuðu þjóðanna vegna vaxandi spennu í alþjóðasamskiptum. Í gær tilkynntu Evrópusambandið og Bretland nýjar viðskiptaþvinganir gegn Kína fyrir mannréttindabrot, nánar tiltekið vegna meðferðar á Uígúrum. Þær beinast gegn fjórum háttsettum ráðamönnum í Xinjiang héraði og einni stofnun. The sanctions involve travel bans and asset freezes against the individuals and asset freeze against the entity we're designating. The individuals are barred from entering the UK. Any assets found in the UK will be frozen. Bandaríkin og Kanada hafa síðan farið að fordæmi Breta og ESB. Uígúrar eru minnihlutahópur í Xinjiang héraði í Kína og flestir þeirra eru múslimar. Talið að yfir milljón hafi verið lokuð inni í fangabúðum og sæti meðferð sem mannréttinda sérfræðingar hafa kallað líðfræðilegt og menningarlegt þjóðarmorð. Kínversk stjórnvöld kalla þær endurmenntunarbúðir. Þau sem þar hafa dvalið lýsa að þeim hafi verið bannað að tala tungumál sitt og konur jafnvel neittar í ófrjósemis aðgerð. Unikennin blaningi bizge kanun dersi, tarih derslerini öç, kundu 11 saat sınıfta oturmuz, undaqmangın hemimizin yaşları breg verip qalğan 11 saat sınıfta oturuş degen bizge şundaq eğir keldi, puturmuz işip ketti, başlarım mal cismani jahattan, ruhi jahattan bek çarçap ketettik. 50.000 flóttamenn mistu allt sitt í eldsvoði í flóttamannabúðum fyrir Rohingya í Bangladesh í gær. Staðfest hefur verið að því minnsta 15 eru látin eftir eldsvoðan en óttast að þau séu mun fleiri. 400 er enn saknað og 700 eru slösuð. Yfir 1 milljón Rohingya dvelur í flóttamannabúðum í Bangladesh en meiri hlutin flúði þanga frá Myanmar árið 2017.
Stjórnarandstaðan segir það vonbrigði að fjármálaáætlun stjórnvalda taki ekkert á vaxandi atvinnuleysi. Þetta sé endurtekið efni frá fyrri áætlun og hún sé á villigötum. Fjármálaráðherra kynnti í gær fjármálaáætlun áranna 2022 til 2026. Áherslubreytingar eru ekki miklar en ráðherra segir afkomu ríkissjóðs rúmlega 130 milljörðum betri en í fyrri áætlun. Þá eru framlög til loftslagsmála aukin 1 milljarð króna á ári á tímabilinu 2022 til 2031. Það liður í að mæta markmiðum Íslands sem samdrátt í losun gróðurhúsalofttegunda. Formaður Samfylkingarinnar segir það vonbrigði að ekki sé ráðist gegn fjölda atvinnuleysi. Þau eru að einbeita sér að skulda viðmiðunum í staðinn styttri tíma og ætla svo að grípa til aðgerða eins og niðurskurðar eða skattahækkana ef að þróunum verður ekki á bjartsýnasta veg. Þannig að þetta svona hálfgerð uppgjöf. Er þessi fjármálaáætlun ykkar mati á villigötum? Já, algjörlega. Þetta endurtekið efni. Sama mynd og í fyrra, tómar umbúðir, við fórum ekki eins og tómar umbúðir tvö því að þetta er sama og var í fyrra. Við lentum í fyrra að það var óvissu ástand, svo mikið óvissu ástand að þetta fresta fjármálaáætlun. Svo þegar fjármálaáætlun kom loksins þá svaraði hún engum spurningum um það hvernig ríkisstjórnin ætlaði að tækla vaxandi atvinnuleysi og við sjáum atvinnuleysi núna vera að toppa. Fjármálaráðherra mælir fyrir áætluninni á Alþingi á morgun og verður hún rædd allan morgundaginn og á fimmtudag. Tveimur deildum í leikskólanum Austurkóri í Kópavogi hefur verið lokað vegna myglu. 76 börn eru í leikskólanum en þar sem deildirnar hafa ekki verið nýttar í daglegu starfi hefur lokunin takmörkuð áhrif á starfsemina. Myglan greindist eftir að einkenni komu fram hjá starfsmanni sem grunu lék á að mætti rekja til mygluskemmda. Brugðist verður við með því að fjarlægja einangurinn innandyra og skipta hluta klæðningar utanhúss. Í dag var opnaður á Akureyri nýr upplýsingavefur samstarf ríkis og sveitarfélaga til að efla húsnæðis uppbyggingu á landsbyggðinni. Húsnæðis og mannvirkjastofnun hefur undanfarna mánuði metið stöðuna á húsnæðismarkaði utan höfuðborgarsvæðisins og lagt til hvernig bregðast megi við ákveðinni stöðunum þar. Á vefnum yfirlit aðgerði sem ráðist hefur verið í til að örfa þennan markað. Þar þegar komin listi yfir nærri 400 húsnæðisverkefni hjá 34 sveitarfélögum fyrir 10 milljarða króna. Einnig eru upplýsingar stuðning og tækifæri sem þegar eru til staðar fyrir þá sem vilja byggja á landsbyggðinni. Markmiðið raunverulega að þetta sé opinbert og gagnsætt og almenningur í landinu geti fylgst með og líka við munum að hjálpa þeim sveitum sem erum ekki byrjuð, þetta 34 með núna, þetta svona ítir undir það að menn þarf að skoða í sínum garði hvort þetta geti tekið þátt. Þannig að þetta líka svona hvatning og gagnsæði sem felst í því. Rýming enn í gildi á stóru svæði í nýju Suður Wales í Ástralíu vegna flóðahættu. Þúsundir hafa þurft að yfirgefa heimili sín vegna flóðana sem eru þau mestu í áratugi og flætt yfir inn í fjölda mannvirkja. Ekki hefur verið tilkynnt manntjón og samkvæmt veðurspám á regni mun því slota á morgun en flóða viðvarandar verða í gildi lengur. Í gær náði hópur björgunarfólks að bjarga 20 hundum, eigendur þeirra náðu ekki að hafa þá með sér þegar þeim var skipað að forða sér frá yfirvofandi flóðum. Og aftur hingað heim, það stefnt á að opna rúmlega 5.000 fermetra lúxushótel á Þengilhöfða við Grenivík á næsta ári. Framkvæmdir hófust fyrir helgi. Hérna að fara að rísa bara eitt flottasta hótel á landinu, eða ekki bara flottasta, hérna á Grenivík. Á Þengilhöfða skammt vestan við Grenivík stendur til að reisa 5.500 fermetra lúxushótel. Á hótelinu sem heitir Höfði Lots verða 40 herbergi, veitingastaður, heilsurækt og ráðstefnusalir. Sérstök áhersla verður á afþreyingu á borði þyrlu skíðun og veiði. Hvernig Marko berði það stílinn á þeim? Það er mjög efnafólk út allan heim. Þannig að þetta fólk kemur bæði með einkaþóttum og líka bara venjulegum velum til landsins. 40 herbergi er markaður fyrir svo stórt hótel fyrir eins og þú segir, það efnað fólk. Já, klálega. Fjármögnun á verkefninu að sög Björgvins lokið og dögunum hófust framkvæmdir við veg sem liggja að byggingunni. Hverjir standa á bak við þetta? Þú ert varla einn í þessu? Nei, ég og kollegi minn Jóhann Haukur Hafstein
og svo erlendu fjárfestir sem er með okkur, sem hefur skíðað með okkur undanfarin ár. Ég tek fram með það að ég og Jóhann Haukur eigum 51% í þessu. Eitthvað hlýtur þetta að kosta? Já, þetta er mjög dýrt og þetta verður mjög flott og það er engin spurning. Getur eitthvað slegið á kostnað? Nei, ég hef ekki vilja tjá mig það hvað þetta kostar en ég get allan sagt þetta meira en milljarður allan. Og þá að veðri, vestlæg eða breytileg átt, gola eða kaldi, víðatálítil jél en þurft austan til. Suðlæg átt á morgun kaldi eða stinningskaldi vestan til en annars hægari. Víðatálítil snjókoma eða slidda en áfram lengst af þurft austanlands að fristir víða í kvöld og í nótt og hiti í kringum frostmark á morgun. En það Sigurður Jónsson veðurfræðingur, hann segir veðurfréttir hér rétt á eftir, en fyrst skulum við sjá hvað verður í íþróttafréttum í kvöld. Í íþróttafréttum kvöldsins setjumst við niður með Lars Lagerbeck sem aftur farin að vinna með íslenska karlalandsliðinu í fótbolta. Og við ræðum við Mikael Neville Andersson, leikmann 21 árs landsliðsins, sem segir það hafa þroskað sig mjög að verða pappi. Ég kannski ekki sá gæði sem það rólegasti gæði kannski. Ég alltaf sínum tilfringar og en þetta kannski aðeins og róðum mig niður og ég byrja að hugsa á einhver aðra hluti inn fótbolta núna. Þá skulum við rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Stjórnvöld hafa ákveðið að allir sem koma frá rauðum löndum fari í sóttkví í farsóttahúsi og að börn sem koma fari í sýnatökum. Forstöðumaður farsóttahúsins á Rauðarárstíg segir ekki einfalt að setja slíkt upp. Lífshættuleg gasmengun nú við gosstöðvarnar í Geldingadölum og því var svæðið rýmt síðdegis. Jarðeðlisfræðingur hjá Háskóla Íslands segir ekkert lát á hraunflæðinu og spáir löngu gosi. Stjórnvöld í Rússlandi og Kína vilja fund í öryggisráði Sameinuðu þjóðanna vegna vaxandi spennu í alþjóðasamskiptum. ESB, Bandaríkin, Kanada og Bretland tilkynntu í gær nýjar viðskiptaþvinganir gegn kínverskum embættismönnum. Fjármálaáætlun stjórnvalda einkennist af vonbrigðum og uppgjöf og ekkert annað en endurtekið efni, ekkert sé tekið á vaxandi atvinnuleysi. Þetta segja fulltrúar úr stjórnarandstöðunni. Grenivík gæti orðið orlofsparadís ríka og fræga fólksins því þar eru hafna framkvæmdir við 5.000 fermetra lúxushótel. Áhersla verður lögð á að laga mjög efnaða ferðamenn til landsins. Þá er þessum fréttum að ljúka og það er komið að íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttir eru í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn okkar rúv.is, hann er uppfærður allan sólarhringinn. En við ætlum að segja þetta gott að sinni, veriði sæl. Á rúf í kvöld. Og fólki svona svamlar út í bátana og sumir stinga sér til sunds og þeir sem náðu ekki þá eru þeir teknir og bara eru högnir í spað þarna með sveðjunni. Og þessi grimmd sem var þarna, þetta var